اجوردي غنديكم تقداو معايا. غادي نمشيو لكوسكو. عندي بزاف د الحوايج الصراحه ما نشري من كوسكو. عندي لي بور بيبي خصني نشري من تما كناخذو. عندي لي لانجات. جي بوكو د شوز الصراحه كنشريها خصيصا من كوسكو. كتكون بدي غران كونتيتي. راكم عارفين الناس اللي عندهم لي زونفون كوسكو وهو المساند الرسمي. فوالا كيعجبني صراحه نتقدم منه. هي عنده الكاليتي دو برودوي زوينه، ولكن ملي كتخرجي بان غروس فاكتور. دونك اللي غنقدر ننصحكم به هو فيت اتونسيون او غروند طونطاسيون. لا كوسكو هو واحد لو غران ماغازان اللي كيبيعوا بحال يمكن نقولوا بالغرون. كيبيعوا علاش ما قلبتو يمكن لكم تلقاو فيه مي سي اون غروند كونتيتي. دونك هاد الماغازان صالح للناس اللي عندهم اون غروند فامي بحال دابا ان كوبل افيك دي زونفون. سا سي اكسيلون باسكو لي كونتي واخا كتاخدي الحاجه شويه ان بو شير مي ça vient avec une grande quantité. بحال مثلا كتاخدي سيريال سي ان غرو باكي. الا خديتي اسوي تو ان غرو باكي اوسي. الا خديتي بابي تواليت سي بوكو. ماشي بحال اللي غتاخدي مثلا من لي سوبر مارشي العاديين. هذا الكرو هذا الصراحه كيصلح للناس اللي اون غروند فامي ولا مثلا ان كوبل افيك دي زانفون. انا كنمشي له الصراحه لحقاش جي دي شوز سبيسيال كنشريهم من تماك اللي ما كنقدرش نلقاهم بلايص اخرى. بحال دابا لو لي بور بيبي كناخذو من تماك. لي لانجات بابي تواليت سيريال كونفيتور بور داراشيد. المهم بزاف د الحوايج كنشريهم مي كيكونوا كبار. بحال دابا مثلا بور داراشيد ب2 كيلو كونفيتور بالكيلو. Donc moi j'adore Costco, mais ce que je peux vous conseiller, il faut résister à la tentation. Sinon, une grosse facture. Oui, vous allez avoir une grosse facture. Oui, et que si vous ne résistez pas à la tentation, donc voilà, غادي نخرجوا وغنديكم تقداو معايا. On va aller dans l'autre. دابا وصلنا لبلاصه ديال كرواسون، بلاصه ديال الحوت والدجاج وصل الخضره. هادو سي دي بين سون فارسي كيكو كاروت دو بان دي كرواسون مافين دي كرواسون. هاد الكوتي ديال لو بان ديال لي كرواسون ديال الكيك. هادو واعرين هاد لي كاطو. هادو بلاصه ديال الخبز. بس هنايا عندك باكيه فيها جوج. كيعجبني هنايا عندهم البواسون السومون. من هنا كناخدو سي فري واعر. شوفوا شي طريف زوين غناخدو. On a le poulet, les cuisses, les pilons, je pense que des ailes. Il y a ici un paquet où il y a 3 poulets. هاد البلاصه هادي وكاين البلاصه الاخرى اللي دايرين فيها الحاله. انا نوريكم. هنايا لي بيلون، هنايا البواترين لي بولي. هما كيكونوا دايرين بحال هكا. انا نعرف نعرف. هنايا الفرامبوان، هنايا كاع لي سالاد، هنايا لي فخوي. انا شي تعجبني عندهم تعجبني الفخاز صراحه. ان غران باكي راه ما تاكل فيه اي سي فري. هادو سي دي بات. هادو فارسي فرomage. كاين لي فارسي بلا فياند. انا بغيت ناخذ هادي سي دي تاغياتيل. تجي فيها لي بات وشامبينيون ودجاج. سي بري ا سيرفير. فاش كتكوني حاصله مثلا شي نهار ما موجداش هادي تفكك. بون هنايا بلاصه الحليب والبيض. دونك غادي ناخذ البيض.
فيه 30. دونك عندك هذا ديال لامونج بيولوجيك. هنايا فين كاين لي كريم، وهذا هو الحليب اللي كناخذ 3.25 اللي عنده الدراري. هذا الشيء اللي كيشري، وكاين ديال 2%. بون هنايا هاد لا فيترين داكشي اللي واجد. عندك لا بيتزا، هنايا ديال ليغوم، ديال اللحم، هادي الاي، هادو لي تورتياس. المهم كاع ديك الحوايج اللي يمكن لها تحشيها غير في الفران وتوجد. فوالا لي كريم غلاسي ان توكا سي يامي. هنايا البلاصه ديال الفرomاج. انا شنو كيعجبني هذا هو اللي كناخذ لو مغربي. كاين بزاف، كاين لو فور، كاين لو ميديوم. هاد البلاصه هادي ديال الكونفيتور والبور داراشيد. انا هذا هو اللي تيعجبني. جربت كاع لي كونفيتور، سا سي لو ميور. عندك هذا يا اوسي لي بور داراشيد. كاين كاع لي الصراحه كاع لي سورت كيعجبنا حنا. هذا اللي كناخذو. شوف راه فيه جوج كيلو، راه كيدوز. لي سيريال هادو ما تيعجبوهمش صراحه الدراري، بس نشوف لهم من جهه اخرى. هنايا بلاصه ديال الميال. هذا هو اللي كناخذ. ما يدوز لك. شوفوا شحال فيه، 3 كيلو تبارك الله. شوف مي كاينين الناس اللي كياخذوا غير هادو صغيورين. كاين هذا فاسيل ا يوتيليزي، الاخر خصك ديرو في ان كونطمون. هذا الصراحه ما عمري ذقته، مي تا هو عسل. فوالا اختي دقه. Là on a besoin de jus. Pour les enfants, il y a vraiment beaucoup de choix. Soit bouteille, soit comme ça en carton avec des pailles. Il y en a un qui est en spécial, on va le prendre. Ok mamie. On va prendre celui-là, 10 €. Celui en spécial. Puis en plus il y a beaucoup d'arômes. On va prendre. Il y a différents. Il y en a 40 là-dedans. 10 de chaque arôme. Hop. Là c'est côté barbecue. C'est la saison des barbecues. Ouais. Le next grill. Coûte combien? 500. Oh my god. C'est bien hein. Il y a ça. Tu peux mettre la viande et en même temps les légumes. La qualité des grilles, je sais pas. Mais je connais pas vraiment cette marque. Uber c'est mieux. Ou Napoléon. Mais Napoléon. Il est là-bas mais il n'est pas monté. Tu vois? Il coûte genre 1000 pièces. 1000 $. Mais normalement, dans un Napoléon, tu as tout ça pour longtemps. Allez, c'est lui. Il y a un petit. Ça, c'est genre un barbecue pour aller au camping. Moi, je suis pas trop camping. Regarde, il y a même la bonbonne, la bouteille à propane. Il y a les bicyclettes. Elle est cool. Il va pas vouloir s'asseoir, non. Il est patient. À combien? Plus ou moins 40 $. Attends. Tu vas essayer? Allez, Tu es essaie. capable avec lui? Tu trouves bon pour toi? Essaie. Il est capable. Laisse-le essayer. 15 €. Non. D'habitude, tu es capable, Zizo. Non, c'est pas ton âge. انتم اللي بغيتريني.
غير ما بغيتوش ترينيو تشريوها ديروها في الدار، ولكن عرفتي بشحال؟ $1000. Donc voilà, ici c'est côté jardinage ديال الغازون، كاين بزاف ديال لي سورت الصراحه. كاين هذا كنشوفهم كيشريوه بزاف، هذا كتاخديه كديريه على الغازون ديالك باش تيولي هكا خضر. شتي فاش كيمشي الثلج الخويات في الغازون ديالك وتدير له هذا باش تيولي هكا. يقول $60. Ouais, c'est ça, c'est pour la pelouse. Tu prends lequel? Prends lui, ça a l'air bien. Il y a plusieurs sortes, c'est difficile de choisir. C'est lui? On va prendre lui parce que c'est mieux que celui de l'année passée. Ici, vitamine C, multivitamine, هذا واعر للشعر ولي ongles, vitamine D. Il est là, il est où? Il est ici, d'habitude. Les couches. Il est là? On va prendre deux parce qu'il reste juste un avec un petit peu. Donc ça c'est le lait pour bébé Lily. Voilà. Oui. Donc là on a besoin des lingettes. Il reste pas assez. D'habitude on prend lui. Mais il y a aussi une autre sorte. Il y a le Huggies, mais c'est plus cher. On va prendre lui. Il est à combien le Huggies? Le 26,49 et l'autre c'est 22 quelque chose. Ouais. On va faire du Costco, on va prendre le moins cher. Parce que déjà là, on va sortir avec une grosse facture. Ça c'est ça. Bon. Donc là, on a fini. Mr. Kenzo, il veut une poutine. Voilà, d'abord حنا جينا. J'ai placé les affaires ici sur le comptoir باش نوريكم شنو خديت. هاد ستوك هادشي عاد ما شريتش داكشي كامل اللي موالفه كنشري. دونك باقا لي شي حاجه خديت غير داكشي اللي فريمون كو جي بيزوان. ما صبرتش شفتها وانا نقول صافي بون. كاين هنايا لي بات وكاين هنايا الصوص ديال الشامبينيون اي دو بولي غتخبطها وديرها في الفران وهي واجده صراحه. On le fait aujourd'hui lui? C'est vrai parce que quand on fait les courses on revient fatigué, donc c'est cool hein. Ouais, c'est quelque chose de toute façon c'est bon de le faire aujourd'hui, on va pouvoir goûter à ça. Si c'est bon la prochaine fois on va vous suggérer. On vous le suggérera, oui. Puis où on en prendra plus la prochaine fois aussi, ça dépend. Sarah, c'est la première fois que je le prends. J'ai pas résisté à la tentation. Costco. Costco, vous allez sortir avec une grosse facture, vraiment une grosse facture. Quand je dis une grosse facture, c'est dans le 1000 et plus là. Si vous achetez tout ce que vous voyez ou la ah ça c'est bon, ça a l'air bon, ça a l'air bon parce que donc vraiment il faut faire attention. Quand vous allez faire les rayons, il faut faire attention. شي كيعجبني عندهم اللحم اوسي il est vraiment frais وكيعجبني. دونك كناخذ الصدر ديال الدجاج راه كيجيو بدي باليت هكا. كناخذ لي بيلون ها هو بيلون دو بولي. مي شنو اللي كيعجبني بزاف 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 فهو فيلي سومون. Voilà, mon mari en raffole, puis moi aussi j'adore ça. C'est vraiment bon. Ouais, j'aime ça. C'est vraiment bon. Donc là, هاد الفرomage هذا في الاول فاش كنت غادي نشري je me suis dit c'est un gros morceau là, qu'est-ce que je vais faire avec? Je pense que je vais le couper, je vais le mettre genre
un peu dans le frigo, puis peut-être dans le congélateur le reste. Mais non, ça se mange vraiment bien. Si vous avez des enfants, هذا واعر الصراحة. بلا ما تبقاو تشريو ديك لي gros paquets coupés en petits morceaux. تاخدوا هذا. Vous pouvez couper en petits morceaux, puis le reste, إما غديروه sandwich, إما غديروه تغابيوه ولا يبقى لكم le choix. Mais vraiment, il est vraiment bon, puis ça revient pas cher. شنو خدينا؟ كناخد هاد لي بتي كروكيت، هاد لي بتي كروكيت ايبيسي كناخدهم بحال مثلا فاش كنكون ما عنديش عيانه ما في من وجد، ولا مثلا الدراري كيبغيو ياكلوا هكا كنعطيهم ان بتي ساندويتش على ما كنوجد شي حاجه. شنو كندير ديك لي راب، ها هما راب سالاد، هما كيجيو تورتياس بحال هكاك، كنقبط كندير المايونيز فروماج وكتخبطي هادو كديريهم كتكونوا ديجا مطيبين في الفور اي سي بارتي. لي زونفون ادور سا. Et voilà, نوريكم يوغور باش تشوفوا هادو سي دي كونتيتي فريمون سي دي غروس كونتيتي. Il faut avoir une grosse famille ou une famille avec des enfants pour pouvoir acheter ces affaires là. بحال دابا un gros paquet ديال يوغور شحال فيه؟ فيه 24. حنا ça se mange bien ici parce que les enfants aiment ça, puis nous aussi on en prend, donc il n'y a pas de gaspillage. بحال هاد الساك هذا كيجي فيه 2 توست. Les toasts du matin. Donc هادو سي لي انديسبونسابل. ايوا كناخدو بيتزي. Voilà, parce que je suis chez d'autres magasins, il n'y a pas 24, mais à Costco, il y a des grosses quantités. Ouais, donc voilà, bah, tu vois qu'on n'a pas vraiment acheté ce qu'on a tous besoin parce qu'on a déjà du stock à la maison. Exactement. Et puis on a payé genre 400 pièces pour tout ça, là, c'est quand même... En tout cas, c'était proche de ça, oui. C'est quand même pas grand chose. Hada Ouldi, il a déjà commencé. Hada, c'est des chips aux légumes. Mon petit, il adore ça et mon grand aussi. Donc, on donne comme genre de collation. Voilà, j'espère que le khadjat tkhdia معنا عجبتكم. Inch'Allah, on se voit dans une autre vidéo. PS, prenez soin de vous, puis on va essayer de faire plus de vidéos à partir d'aujourd'hui là. Bye. Bye.